amser un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy ymerodaeth Rufeinig I gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf gafodd ei gynnal cyn bod Quirinius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adre I trefi lle cawson nhw I geni, I gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn I deulu brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea I mynd I gofrestru yn Jwdea, yn Bethlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair, oedd yn mynd I fod yn wraig iddo, ac a oedd erbyn hynny yn disgwyl babi. Tra oedden nhw yno, daeth yn amser i'r babi cael ei eni. Mae lle ma'n hiwd. Mae bown y fod lle I ni aros fan hyn. Sorry, but there's no room at the inn. Dyma'r lety olaf. Bydd rhaid chi fan hyn. Beth chi'n neud? Cnoco am symud yn y gwely mae'n ganol nos. Beth ych chi moyn? Rydyn yn edrych am gwesty I aros yn y nos. Gwybod beth? Mae'r ngwesti yn llawn. Fi mor sori chi eisiau wedi blino chi ar ôl y daith hir. Sdim lle gyda fi o gwbl. O wedi beth? Mae croeso chi aros yn y garafan? Fe hynny'n oreit? Iawn, mae rawn fan'na. Roi gyda chi. Ych chi'n hapus mewn fan hyn? Ewch chi de, mewn â ni. Nos fa!